talaga to si Belma. Hoy, Belma! Ikaw pinapatay mo yung tanda, ha? Pinapatay mo. Kanina pa kita sinaway. Higa! Higa ka dyan. Tulog. Sira ulo ka din na may manok. Hindi na gumagalaw. Pagalawin mo yan. Kurik, kurik. Kurik, kurik. Kawawa yung manok. Bastos ka. Kurik, kurik. Okay ka lang. Uy, Belma, ano ba? Hey. Kurik, okay ka lang. Kurik. Okay? Oh. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Feeling niyo. Sira ka, Belma. Hoy! Papaluin na kita eh. Belma! Kurik, kurik, okay ka lang. Kurik. Hoy! Kurik ya! Gumalaw ka! Belma! Dito ka! Psst, dito! Bag mo kakagating yun! Kurik ya! Hindi pa rin siya nagalaw. Ito kasing pangit na to. Kurik! Shoo! Hoy! Kurik ya! Hoy, galaw! Ay, nagkagalaw. Kurik! Belma!